Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Скъуыддзаггонд ӕрцӕудзысты сӕ проблемӕтӕ. Президент фембӕлд республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы минӕвӕрттимӕ. Республикӕйы территорийы дарддӕр дӕр сыгъдӕггонд цӕудзӕн рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Цхинвалмӕ та ӕрцӕудзысты уӕрӕсейаг сапертӕ. Горӕты администраци кусы, уӕнгты нӕмттӕ раст фыст кӕм не сты, уыдон фӕивыныл. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста нывгӕнджыты цӕдисы минӕвӕртты. Дзырд цыд, уыдон сӕ куысты рӕстӕджы цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон аскъуыддзаг кӕныныл. Фыццаг рады арӕзт цы рцӕудзӕн, уыдон фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы минӕвӕрттимӕ сӕ сӕрдар Цхуырбаты Тамерланы сӕргълӕудӕй. Нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Цхуырбаты Тамерлан фыццаг рады дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ сын нӕй аивадон ӕрмадзтӕ, афтӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у равдыстыты зал сцалцӕг кӕнын дӕр. Ӕртӕмӕ дуйсӕзӕлӕм гостям члены Союза художников, ӕхсӕз народный художниктӕ, фӕндтӕ заслуженный художниктӕ. Плюс молодое поколение, потенциал академия федта фесты, алы уӕлдӕр ахуырад фесты, мастерской нӕм нӕй, выставочный зал же нӕй. Мӕ хӕусы проблемӕйы тыххӕй нӕм фадат нын нӕ вӕййы, ӕмӕ кӕдӕмдӕр раласӕм равдыстытӕ ӕмӕ сӕ равдисӕм. Молодой поколение гыццыл фадат куы нӕ, уымӕй фадат куы нӕ радтӕм нӕ сӕ, афтӕ нӕ. Йӕ рӕстӕджы Тугъанты Махарбег стыр къӕпхӕн сӕвӕрдта ахӕм, мӕ дарддӕр бирӕ чидӕртӕ сырӕзти, ӕмӕ мах дӕр фӕндыс ӕмӕ гыццыл мах дӕр нӕ дур сӕвӕрӕм уыцы мӕсыгыл, аивады мӕсыгыл мӕ гыццыл размӕ сӕва ӕмӕ сомбоны сӕмӕ адӕймаг ӕлгъыстаг дӕр ма уа, иу дӕр ма уа, мӕ мах дӕр нӕ ном ныффыссӕм уыцы рӕсугъд Ирыстоны мӕсыгыл. Президент йӕхирдыгӕй фарс бауынаффӕ кодта, цӕмӕй нывгӕнджыты цӕдисы цур арӕзт ӕрцӕуа фонд, цыранмӕ фӕрӕзтӕ хаст цӕудзӕн нывтӕ ауӕй кӕнгӕйӕ. Фӕлӕ ма сын уыимӕ иумӕ ныфс бавӕрдта, ӕрвылмӕй дӕр сын кӕй хицӕн кӕндзӕн 5000 сомы. Я думаю, что надо создать вам какой-нибудь фонд развития изобразительного искусства. Это фонд, его внебюджетные деньги. Я считаю, что каждый человек, который продает свою картину, должен там, десятину свою, но внести в этот фонд. Свою десятину тоже надо вносить. Я понимаю, там нужны краски, я понимаю, нужен холст, я понимаю, нужны там другие. Но, еще раз говорю, возложить все на плечи государства и неси давай, дорогое наше государство, нас. Это не будет способствовать развитию изобразительного искусства. И не может быть вот только одной помощью, которой хватило на то, чтобы у нас было какое-то развитие вот в этом направлении. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ис бирӕ патриоттӕ, афтӕ ма политикон партитӕ, кӕцытӕ разы сты нывгӕнджыты цӕдисӕн баххуыс кӕныныл. Цхуырбаты Тамерлан ма ӕрдзырдта республикӕйы ӕлыгсыджытӕй архайыны куыст раразмӕ кӕныны проблемӕты фӕдыл дӕр. Президент сын ныфс бавӕрдта ацы фарсты баххуыс кӕнынӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕлыгсыджытӕй мигӕнӕнтӕ аразыны хъуыддаг сног кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма паддзахады сӕргълӕг раразмӕ кодта фарст, цӕмӕй нывгӕнджытӕ ахъуыды кӕной аивадон ӕрмадзтӕ сцалцӕг кӕныны фӕдыл. Ӕмӕ ныфс бавӕрдта ацы хъуыддаджы сын кӕй баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Тыбылты Эльвира, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. 2008 азы хӕстӕй фӕстӕмӕ нырма дӕр республикӕйы ис ахӕм территоритӕ, цыран тӕссаг у рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Уыдон асыгъдӕг кӕныныл дыууӕ этапӕй куыстой уӕрӕсейаг специалисттӕ, фӕлӕ уый фаг нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕргонд ӕрцӕудзӕн. Нӕ республикӕйы дыккаг бон кусы Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады специалистты къорд, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной минӕтӕй асыгъдӕг кӕнын цы территоритӕ хъӕуы, уый. Центр «Лидер»-ы специалисттӕ бабӕрӕг кодтой ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ бабӕлвырд кодтой, рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ссарынӕн цахӕм техникӕ бахъӕудзӕн, уый. Нӕ республикӕйы территорийы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны куыст уагъд цӕуы дыууӕ бӕстӕты къухдариуӕгады ӕхсӕн бадзырдмӕ гӕсгӕ, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ дӕр. Бадзырдмӕ гӕсгӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны Кӕнын кӕцы территоритӕ хъӕуы, уый скъуыддзаг кӕна Хуссар Ирыстоны фарс. Ацы аз сапертӕ асыгъдӕг кӕндзысты ӕртӕ бынаты, кӕцытӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгады хъуыдымӕ гӕсгӕ асыгъдӕг кӕнын хъӕуы фыццаг рады. Первое – это высота Паук, где тоже располагались грузинские воинские формирования. Вот это место тоже будет очищено. Также Новокуртатинская сельская администрация, которая сейчас находится, значит, к северу от города, это, значит, окраины вот этого участка, где спускаются дороги Зарской дороги, где уже неоднократно были случаи подрыва. Также Зарская дорога. Зарская дорога, мы все знаем, что там тоже очень много в свое время было поставлено разных взрывоопасных предметов, растяжек, мин. Хуссар Ирыстоны фарс йӕхимӕ исы бӕрндзинад Центр Лидеры къорды дислокаци ӕмӕ сӕ цӕрӕн бынатӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Афтӕ ма ӕппынӕдзухӕй хъахъхъӕд цӕудзысты специалисттӕ минатӕй цы бынӕттӕ сыгъдӕг кӕной, уыдон дӕр. Ӕппӕт фарстыты фӕдыл ӕрдзырдтой хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ цы ӕмбырд уагъд ӕрцыд, уым. Бабӕлвырд кодтой саперты ӕрцыды рӕстӕг дӕр. В этом году мы проводим третий этап. Как и в прошлый, отряд МЧС России из Центра спасательных операций особого риска «Лидер». Планируется въезд его в Южную Осетию 14 апреля. Отряд проведет работу в течение, ну, мы планируем до 80 дней. Состав отряда 30 человек. В настоящее время мы проводим рекогносцировочные работы, то есть эксперты выезжают в места планируемых работ и планируют, их задача спланировать последовательность, понять, сколько времени займет отработка каждой территории. Ныр дӕр ма цы куыст баконд ӕрцӕудзӕн, уый дӕр фаг нӕ уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы территори рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны куыст адарддӕр уа фидӕн аз дӕр. Президенту Российской Федерации докладывалось, что первый этап мы завершили в 2016 и по завершении первого этапа подготовили предложение о продолжении этих работ в течение 3 лет. То есть сейчас идет второй год из трех дополнительных. Поэтому у нас в следующем году мы планируем продолжить. Дальше проведем переговоры и доложим руководству дальнейшие предложения. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ныры онг Центр Лидеры саперты къорд нӕ республикӕйы йӕ куыст кӕй бакодта дыууӕ этапӕй. Рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кодтой ахӕм бынӕттӕ, куыд Еред, Сарабук ӕмӕ Аунеу. Ацы хъӕуты раздӕр уыдысты куыд Гуырдзыстоны, афтӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон позицитӕ. Иумиагӕй сисгӕйӕ уӕрӕсейаг сапертӕ асыгъдӕг кодтой 80 гектарӕй фылдӕр территори. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы ахӕстоны чи бады, уыдон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй капиталонӕй цалцӕггонд цӕуы ахӕстоны бӕстыхай. Ныридӕгӕн куыстытӕ фесты йӕ иу хайы. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ма куыст цӕуы уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕ фӕхуыздӕр кӕныныл дӕр, цӕмӕй ахӕстоны фӕбадыны фӕстӕ закъонхалджытӕ суой ӕхсӕнады аккаг гоймӕгтӕ. Уый фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны управленийы арӕзт ӕрцыд 13 февралы 2001-ӕм азы Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ. Ацы рӕстӕджы ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны системӕ кусы ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕмӕ республикӕйы хӕрзӕбонӕн. Советон дуджы ацы бӕстыхайы уӕвынад кодта медицинон ӕрвонггӕнӕн ӕмӕ рӕстӕгмӕ ахӕст адӕмы кӕм дардтой, ахӕм бынат. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Хуссар Ирыстон кӕй уыд иууыл ӕдасдӕр республикӕ. Хистӕр кары адӕм рымысынц, зӕгъгӕ, Цхинвал уыд иууыл сабырдӕр горӕт. Цыфӕнды рӕстӕджы дӕр уынгмӕ рахизӕн уыд сӕ цард ӕмӕ сӕ исадӕн ӕдӕрсгӕ. Рӕстӕг рацыд, цард ивы ӕмӕ ныры домӕнтӕ сты ахӕм, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ссис, чи фӕзылынджын, уыцы адӕмӕн колони саразын. Ныры рӕстӕджы уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕ у паддзахады барадхъахъхъӕнӕг органы хай. Уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы кусджытӕ ӕппынӕдзухӕй хъахъхъӕнынц бӕстыхай ӕмӕ сӕ хъус дарынц ахӕст адӕммӕ. Сӕ куысты пайда кӕнынц хъахъхъӕныны ӕмӕ цӕстдарды нырыккон системӕтӕй, комплекстӕй ӕмӕ видеоцӕстдардӕй. Ныры рӕстӕджы цалцӕг ӕрцыд ахӕстоны иу хай ӕмӕ дзы ныридӕгӕн сты ахӕст адӕм. Ремонтные работы исправительной колонии начались в прошлом году в ноябре. На данный момент проводится ремонт здания, то есть на первом, втором этаже. Условия содержания не соответствовали предъявляемым требованиям. После ремонта все условия будут соответствовать. Республикӕйы президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй ӕмӕ юстицийы министр Лалыты Залинайы тыхтӕй фадат фӕзынд ахӕстон капиталонӕй сцалцӕг кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг арӕзт ӕрцыд тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ ахӕст адӕмы ахицӕн кӕныны ӕмӕ сын сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ камерӕтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгадӕй. Бӕстыхайы цы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд цӕуынц, уыдон ӕрмӕст ахст адӕмы царды уавӕртӕ нӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты, фӕлӕ ма ӕрӕмныхгонд ӕрцӕудзысты уголовон ӕххӕстгӕнӕн кодексмӕ дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн хӕлд нӕ цӕудзӕн мидӕггагон уагӕвӕрд дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Республикӕйы дӕрддзӕф ӕмӕ паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ развӕлгъау хъӕлӕс кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы президент равзарыны фӕдыл. Развӕлгъау ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты Дзауы районы Едыс ӕмӕ Ерманы хъӕуты дӕр. Уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибӕх ӕмӕ нуазӕнимӕ. Цӕрджытӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ цыдысты райзӕрдӕйӕ. Уымӕй размӕ ма развӕлгъау ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты Дзауы районы ӕндӕр дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Цалдӕр бон ма баззад Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕм. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй Уӕрӕсейы ӕмбӕстаг чи у, уыдонӕй алкӕй хӕс дӕр у уыцы боны ӕвзарӕн фадгуытӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕ хъӕлӕс иуыл аккагдӕрыл кӕй нымайынц, уыцы кандидатӕн раттын. 2010-ӕм азы Путин куыннӕ уыдаид, президент нӕ уыд, хицауады сӕрдар уыди, фӕлӕ президент хӕстӕ дӕр ӕххӕст кодта алцыдӕр. Далӕ Китайы ныууагъта Олимпион хъӕзтытӕм ӕрцыди ӕмӕ алцыдӕр сарӕзта, цӕмӕй Ирыстоны хуссар фахс адӕмы мӕнӕ мах цӕгъдын ма бауагътаид. Тындра сӕ операцийӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ уыди «Сыгъдӕг быдыр». Хъуамӕ ахӕм сарӕзтаиккой быдыр, мӕ уаиккой Америкӕйы хӕстон тыхтӕ ӕмӕ уырдыгӕй фӕйнӕрдӕм ӕртхъирӕнтӕ кодтаиккой. Фӕлӕ нӕ уый нӕ бауагъта сӕфын. Мен ирон лӕг афтӕ куыд хъуамӕ ӕрӕвӕра разы фарст, кӕмӕн хъуамӕ схъӕлӕс кӕнон? Кӕй зӕгъын ӕй Путинӕн, уым дзырд дӕр нӕй. Мӕнӕн мӕ зӕрды бынтондӕр нӕ уыди, зӕгъын, схъӕлӕс кӕнын мӕ никуал бацӕудзынӕн. Ахӕм хабӕрттӕ ӕрцӕуы. Фӕлӕ Путинӕн ма схъӕлӕс кӕнын уый дӕр мӕ бон нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, схъӕлӕс кӕндзынӕн Российы Федерацийы ныртӕккӕ къухдариуӕг чи кӕны, уыцы адӕймагӕн, ома Владимир Владимирович Путинӕн. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ махӕй ирдӕй иттӕг хорз зонӕм, Путины фӕрцы ирон адӕмӕн ис абон сабыр цард. Путины фӕрцы махӕн ис сабырдзинад. Ирон адӕм тырнынц сӕ фидӕнмӕ, зонынц ӕй, сабыр кӕй цӕрынц ӕмӕ сын сӕхицӕн фидӕнӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, плӕнттӕ кӕнынц. Ӕмӕ уымӕн уый стыр нысаниуӕг уыд. Мах цы бавзӕрстам, уый алы ирон адӕймаг дӕр зоны. Ӕмӕ ма цӕйнӕфӕлтау мах хӕст фенӕм ӕмӕ хӕсты дуг бавзарӕм. Фӕлтау нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ницы хъӕуы. Ӕмӕ ма ноджыдӕр зӕгъын Владимир Владимиры фырт Путины тыххӕй ирон адӕмӕн, Хуссар Ирыстонӕн абон ис сӕрибар цард. Махӕн нӕ сывӕллӕттӕ сабыр сӕ сынтӕджы сынтӕгтыл хуыссынц ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн сомбон фидӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фӕрцы ис. Цхинвалы администрацимӕ горӕты цӕрджытӕ ӕрбацӕуы хъӕстытӕ, ома иуӕй-иу уынгты нӕмттӕ раст фыст не сты. Уыдон сраст кӕнынмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрӕвналынц администрацийы минӕвӕрттӕ, уӕрӕхдӕрӕй народон ӕрмӕджы. Горӕты администраци ӕрӕвнӕлдта горӕты уӕнгты нӕмттӕй растфыст чи нӕу, уыдон раивынмӕ. Горӕты уӕнгты нӕмттӕй бирӕтӕ растфыст не сты, ис ахӕмтӕ, кӕцытыл ном фыст у ӕнӕмыггагӕй дӕр. Ацӕугӕ азы кӕрон горӕты администраци сарӕзта, рӕдыдтытӕ цы уӕнгты нӕмттӕ уагъд ӕрцыд, уыдоны номхыгъд. Ацы аз райдианы та ӕрӕвнӕлдтой сӕ баивыны куыстмӕ. Ныридӕгӕн ивд ӕрцыдысты горӕты цалдӕр уынджы фыстытӕ. Райсом та паддзахадон унитарон куыстуат «Ирдизайн» ӕрӕвналдзӕн Коцты Константины номыл уынджы фыстытӕ ивынмӕ. Ӕппӕт уынгтыл дӕр фыстытӕ сраст кӕныны куыст хъуамӕ баконд ӕрцӕуа цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Уынгтӕй ма бирӕтӕн фыстытӕ нӕдӕр ис. Уымӕ гӕсгӕ дзы ныссарӕн вӕййы иу кӕнӕ иннӕ хӕдзар, кӕнӕ уынг дӕр. Уынгты нӕмттӕ раивыны фӕдыл къамисы сӕрдар горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатуна банысан кодта, зӕгъгӕ, куыст цӕудзӕн ацы фӕдыздӕхӕны дӕр. Ныридӕгӕн горӕты куыст цӕуы, иуӕй-иу уӕнгтӕ техникон аххосӕгтӕм гӕсгӕ рӕдыдтытимӕ фыст ӕрцыдысты ӕмӕ уыдон сраст кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ алкӕцы уынг дӕр ифтонг ӕрцӕудзӕнис, цӕмӕй сӕ нӕмттӕ сыл фыст уой, куыд цивилон горӕтты, афтӕ. Фӕзуӕттӕ, сквертӕ ӕмӕ уынгты нӕмттӕ раивыны фӕдыл сӕрмагонд къамисмӕ куырдиӕттӕ арӕх бадӕттынц инициативон къордтӕ, коллективтӕ ӕмӕ хицӕн адӕймӕгтӕ иу кӕнӕ иннӕ уынджы ном раивыны фӕдыл. Ныры рӕстӕджы къамисмӕ бадӕттой цалдӕр куырдиаты, кӕцыты инициативон къордтӕ ӕмӕ Ирыстоны сӕрвӕлтау йӕ сӕрнывондӕн чи ӕрхаста, уыцы хъайтарты хиуӕттӕ курӕг сты, цӕмӕй сын сӕ номыл рахоной уынгтӕ. Нӕ историйы ӕцӕгӕйдӕр ис бирӕ хъайтартӕ, кӕцытӕ аккаг сты, цӕмӕй сын сӕ номыл рахонӕм уынгтӕ. Мах та ныры фӕлтӕртӕ хъуамӕ сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй зонгӕ кӕнӕм рӕзгӕ фӕлтӕры. Фӕлӕ къамисы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр азы размӕ республикӕйы къухдариӕгад рахаста фӕндон Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты номыл иумиаг мемориалон комплекс саразыны фӕдыл. Къамисы номыл ӕрбацӕуы бирӕ курдиӕттӕ, цӕмӕй хицӕн ӕмӕ хицӕн адӕймӕгтӕн радтой уынгты нӕмттӕ. Фӕлӕ горӕт цӕгатырдӕм рӕзы ӕмӕ уым ног уынгтӕ куыд фӕзыной, афтӕ уыдон курдиӕттӕ ӕххӕст кӕндзыстӕм. Гобозты Агуындӕ, Коцты Заринӕ, Мамиты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы Синагуры хъӕуы цалцӕггонд ӕрцыдысты къорд ахсджиаг объекты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд конд ӕрцыдысты, уый федта районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Уый фӕдыл у народон ӕрмӕг. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Макоты Уырызмӕг бабӕрӕг кодта районы иуылдӕрдзӕфдӕр хъӕутӕй сӕ иу Синагуры. Уый фембӕлд цӕрджытимӕ, бабӕрӕг кодта хъӕуы администраци, рынчындон ӕмӕ скъола. Районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъӕуы скъола ногӕй цалцӕг ӕрцыд. Бӕстыхайы фыццаг уӕладзыджы раивтой рудзгуытӕ. Цалцӕггонд ма ӕрцыд рынчындоны бӕстыхай дӕр. Йӕ кусджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн ахӕм хъусдард ӕмӕ ахасты тыххӕй. Больница уыдис аварийным состоянии, пъолтӕ уыдис калд, нӕ ремонт. Стӕй сабыргай райдыдтой ӕмӕ пъолтӕ нӕ сремонт кодтой. Ерен Яковлевичы фарс косметический ремонт дӕр сарӕзтам, крыша дӕр раивтам. Ӕмӕ больница данный момент кусы дзӕбӕх, хостӕ дӕр нӕм ис, рынчынтӕ амбулаторныйтӕ бон ӕртӕ цыппар минимум. Стационарныйтӕ месяц три-четыре, нагрузкӕмӕ гӕсгӕ. Макоты Уырызмӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ма цалцӕг ӕрцыд бынӕттон администраци ӕмӕ милицийы бӕстыхай дӕр. Дон бауагътой Карзманы фельдшерон-акушерон пунктмӕ дӕр. Районы администрацийы къухдариӕгады ӕрдыгӕй сӕм ахӕм хъусдард кӕй ис, уый тыххӕй хъӕуы цӕрджыты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Синагуры хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Олег. Стыр хъусдард нӕм сӕвӕ администраци нын бамбӕрзын кодта, рарвыстонӕн нӕхӕдӕгӕй бамбӕрзтам, алыварсон кругом рымбӕрзтам, Карзманы дон рауагътам, алыварсон амбулаторийӕн бамбӕрзтам. Стыр бузныг сты Карзман дӕр, Синагур дӕр, Теделет дӕр, Жалобет дӕр, Малиперев дӕр. Бузныгӕй дарддӕр Яковлевичӕн ницы зӕгъджысты. Бакӕнгӕ куыстытӕй Макоты Уырызмӕг баззад райгондӕй. Уый бахӕс кодта Гӕджиты Олегӕн, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр дара йӕ хъус хъӕуы цӕрджыты проблемӕтӕм. Тедеты Роза, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд «Абон». 15 марты изӕры 6 сахатыл киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы президент Владимир Путины фарс балӕууыны нысанӕн концерт. Организаци кӕны республикон фӕсивӕдон ӕхсӕнадон организаци «Иугонд Алани». Концерты хайад райсдзысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зындгонд зарӕггӕнджытӕ, афтӕ ма аивадон коллективтӕ дӕр. Концертӕй дарддӕр ма йӕ организатортӕ бацӕттӕ кодтой сывӕллӕтты нывты равдыст дӕр. 18 марта состоятся выборы президента Российской Федерации. Мы, молодежная республиканская общественная организация «Единая Алания», поддерживаем на этих выборах Владимира Владимировича Путина. В связи с этим мы организовали концерт. Приглашены первые лица государства, именитые гости, такие как Артур Таймазов, Суслан Рамонов и другие. В концерте будут принимать участие также Алла Хадикова, Вано Бекоев и много звезд Юга и Севера Осетии. Просим всех прийти на наш концерт, будем всех ждать, вход свободный. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 8 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.